Pura Dalem Paoman, Pura Dalem paling sugih, pom bensin madué. Itu doh ayu. Tongos apa dengan? Tongos mayadnya. Kemudian? Mulang pakelem jak mendem pedagingan. Kuda biasanya? Nah, biasanya karo belah ya nih misi AC. Oh, ini sing misi AC udah? Nah, 100 mana man, kéné air minum dua, anduk sik sabun dua. Ayo dawanya. Biasa kamu. Sing kemudian kamu? Mas pas. Cang ibi ngiring tu beranda ke kafe ibi. Dekorasi barong sibak. Dangéné batu kandé di peken. Ada gumi batu kandé ya. Wono kowe. Bat pedalem raga kowe. Negak. Sing kesiap ini lo, ibu. Oh, alé, alé. Oh, nu tuh. Kenapa bangke? Mana, Bin, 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 mana, Bin? Uling di pura balik, Mai. No. Iki sang, Dék, jelék jebon kah. Tok, kenapa di tiang suksma, nggih. Nyep milu ke sétra nah. Langsung kremasi ci cang jak nyoni. 2 tahun sing ketemu ternyata nu ci kumat. Nah, sing kéngkén swastiastu, wong lingsir di tiang sareng sami. Tahun kuda karpet niki ya. Makelo tan polih ngiring Ida Betara tedun iriki ring Dalem Paoman pidan tahun 2009. 2010, 2011, 2012 sing 14 ten. Kéné suud Covid. Tiang penyakit Covid, simalu Covid. Ida nabe, "Adi orang Covid man?" Nggih, Ida, nak kéngkén ada unduké Covid sing ngerti bebedak kakek doang. Iraga jelema belog-belog ini alih Covid, dia pijak sekan dong. Covid nika nak sing kena ben ngertos, sing kena ben ngerti, sing kena benarka nak nyén jek nyak kéngkén jek Covid teka. Yan ilang-ilang kedidiané. Makala mangkin suksma niki semeton titiang sareng sami sané wénten ring Gang Kamboja sampun prasida nyarengin titiang nggih. Yén bong orang calonarang dini di Dalem Paoman jak pasti bak. Pura Dalem. Dalem Paoman, Pura Dalem paling sugih, pom bensin madué. Kaki Ida Betara lunga kija ke Gunung Agung, Ida lunga telah lengisné dika numbas bensin. Lengkap, makanya di Bali nika hebat. Jani raga bani ngorang gumi Bali hebat, karena Bali begitu indah, Bali begitu antik, dan Bali begitu unik yang harus kita jaga. Bali, BALI, bat aba liu isiné, istilah Baliné kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep, nyén yang ngoyong di Bali tetep mengamong agama Hindu, harus tetep nganggon banten. Dungsap tuh. Oh. Asal ba ngaku dadi wong Bali magama Hindu, asal sing nu nganggon banten, da ba orang iraga nak Bali. Makanya iraga harus tetap niki pageh. Makanya banten. Adat kéngkén iraga hidup di Bali, ngelah nyama braya, ngelah misan minot adat, tradisi pangidang iraga paras-paros, segilik, seguluk, selung-luung, sebayantaka. Lelanguan apa carané misi gending? Apa carané misi sesolahan, napi ja yadnyané misi ilén-ilén, cara mangkin to Ida Betara napak pertiwi, Ida dan tiang sareng sami, pres ing titiang sané mangkin. Sugra titiang Ida nggih ampura, kén titiang sira diajeng. Sugra titiang, sugra nggih. Alon-alon Ida, nggih. Tinggi sekali Ida. Nak mula kéto iraga ngwangiang Betara to pang tegan, pang sing umah iragané lebih tegeh kén Betarané to. Langkah-langkahin bakat Betarané, nak sesana iraga di Bali harus jaga. Makanya yén ba ada cara jani upacara misi puja wali, daging ané madan adunang Ida Betara, iraga harus sumanggup dan iraga harus ada konsep niki pang seken-seken semeton sané nonton, boya nonton semata tetapi ikut memberikan doa. Dep ngidang ira kurang bakti. Pegat-pegat bungut ini. Nang orang iraga pang kéngkén tetep ngaturang bakti. I lantas idep iraga nak Bali pang lah prinsip, pang lah idep. Oh, sing nyaman jangan tompel. Cekal lakon pel. Pel. Udah di mangku jadi konyo udah di mangku. CM celekontong mas pidan jadi celekontong mangku. Asal man ngaya Dalem Paoman jak lolos dadi mangku. Hah? No, bunguté bebalian. Amel. Pel. Pang pada matingkah, pang matingkah ci seken, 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 soléh, solah, solah, ci pang saja, pang sing soléh, soléh, ci masolah di Bali. Mék kendangé bas keras. Ija tukang soné. Kéngkén sebenarné to. Liuk. Tadi gamelan ci angklung nyaman cangé, wé. Yan. Alih penabuhné alih. Eh, bojog. Eh, cang idup nu. Gan buan ada penabuh kéné bén teluné mencret onyang. Jumah cang. Liak, ibu. Jumah cang ada penabuh kéné, magenep beliang jak banjar. Apa beliang? Lembu, wadah. Eh, bungut cicang, kéto aja kada cicang bebangga kada ci. Nah, terima jani melajah mati, mani di mati pang sing bin melajah mati. Begitu ci mati maluan. Cang ugané ugan Covid bukan mati. Adi buang nih. Sing tampi ja Sang Suratmo. Inggih, bener. Bukan kéné itu, wah, iya, nih, cengap nih, ini, gitu. Nggih, di tiang, aduh, adi bisa di ini Covid. Tiang berangkat, ngoyong-ngoyong, timpalé bén dua ija. Eh, ilmu cicing juga. Mati tai ngajaang. Itu pang idang ngai bondres. Sing adi kéto. Nak liu, makanya si dawa ke banci ngomong dini luar biasa. Wah. Né mara penonton spektakuler. Asal be di dalem pauman ngaturang ayah penontonnya cek wal. Sing ada penonton no, jek konyang padat. Padat, ayunané agak kenceng-kenceng, minjep kemo apa ngelodang. Iya. Dituduh ayu. Tongos apa, Dangap? Tongos mayadnya. Kemudian? Mulang pekelem jam 6 pedagingan. Kuda biasanya? Nah, biasanya karo belah ya nih, misi AC. Oh, ini sing misi AC udah? Nah, 100 mana man, kene air minum dua, anduk sik sabun dua. Ayo dawanya. Biasa kamu. Sing kemudian kamu? Mas pas. Cang ibi ngiring tu beranda ke kafe ibi. Eh, lemah-lemah, cing, tu beranda udah ngiring ke kafe. Oh, dalan di kafe tu. Yang sing ngiring itu di kafe tu, kafe lo jalan, masa ulin di jalan ngeleneng tu. Tapi luar biasa, Om Swastiastu. Yan bung ngiget ni ke daerah Denpasar, jek mula heran. Dekorasi. Dekorasi barong sibak. Gus De Tegalingah lah. Bener nih, Gus De Tegalingah tinggal nanti aja sekali barong nih, mone nih. Bayangkan, nih ben mone sing misi, nih ben mone sing misi. Misi pajeng nik-nik duo. Oh, nih nak kengken nih, jak duo nih. Paling ada tongos pipis. Tongos pipis, akal cang hebat, cang ne berpikir mone nak mabalih cang ne di tembok ne berpikir. Pasti maisolasi jak mone. Sing maisolasi nak kamen sing ngelam celana katok kene nyidang. Makal jak hebat. Aduh, tak ada di garaso mabalih cingap. Ngap. Semeton Gang Kamboja. Khusus dagang Jepun tu. Oh. Cek hebat. Gumi sakti-sakti dini. Tadi dah wangi sakti. Dangin batu kandek di peken. Ada gumi batu kandek ya. Oh, bohong. Cing, cing, gendut, Ci. Ada gendut, Ci, Ci. Ada, Ci. Ada. Oh, berarti Ci sing Covid. Ada gendut, Ci. Asal nu penciuman Ci bagus, berarti Covid sing ada. Asal besing ada tu mulai tanda-tanda Covid. Jumah cang ada kéto, oh, kada sur ngigel langsung ajak ke Ceko. Oh, Ci luar negeri? Sing, Ceko Maria. Lemo lengeh jadi lemo, mone hidup jahan nih. Enggak, Bu? Montok gedean okane nu masih nyang aja. Bu, dua neng. Dua no kowe. Bat pedalam raga kowe. Adi ibu e opak. Menyi opak. Panak noren, eh, tuun. Pedalam memene. Inan ini jadi kewa aja nguring, Ngap. Wah. Pe panak cemrek tembok sing nyak tuun, Ngap. Oh, cak. Gandeng kayu banyak tuun, boy. Kene yo. Panak cange tempo. Menji kengken. Nek di tembok ogane puan gitu. Pas Ida Resi Agung nelpon. Negak! Sing kesiap. Kerauhan panak anake. Cicil mau. Langsung kene nak kerauhan. Nyebin ngalih tirta nya. Tenang, tenang ya. Sing kulit baneng ngoyo, ditu glicak-glicak, ben main glicak-glicak. Cang biasa bapak nak cenik jani. Bisa uling bokné keriting dadi lurus nyanan. Ci ngaé-ngaé. Eh, bungut cang bebang dija tukang semprot ini. Ada ci lego jadi nih. Kadéna cikungunya ci. Ci ngaba bungut pelih. Mangkana kéto ngorin nak cerik, kéweh jadi nggak mangkana kéto caranya ngorin nak cerik. Tadi sing. Dengkik carane. Tadi sing. Mesti tadi kéto. Panak cang cenik. Iya, iya, panak ci benih misalnya tembok iki caranya ngorin. Dé, tuun, bahaya. Sing maksudnya tuun? Pakin. Engkén. Dé, bahaya, tuun nggih. Ah, sing maksudnya tuun? Bin pakin. Engkén. Dé, tuun. Sing maksudnya tuun? Di samping kupingné ngomong. Engkén. Dé, bangset, cang. Bapak, gitu bapak nak cang. Oh, lihat nyenyah. Langsung gelut. Gelut nyenyah, jadi. Tuun. Ini pelih. Samping kupingnya ngomong. Engkén. Bapak, ci bangsat. Wes, seger. Panaké jani masalah. Kalau belajar, mancing ajin panak. Cang masalahné sing to. Engkén. Panak cangé cara sampi. Maksud ci engkén? Mun ugan kurené melingang iya kan lekad panaké kan kuren cang gelem. Gelem engkén. Hepatitis. Mana gitu? Sing dadi ngenyonyonin, sing dadi ngemang ya nyonyo. Men? Paksa susu sampi beliang. Oh, susu sampi dah, oh, ini praktis, oh. 6 tahun ngemang susu sampi, menyonyo ya sampi, kayang jani cara sampi panak. Terus sampai engkén? Busan ke, dé, bapak makin ngigel, milu. Ngigel yo. Hah? Eh, belajar naik tuh. Terus sampi. Tapi nani né jani kenapa ya gitu? Karena raga perlu. Zamannya jani harus perhatikan anak-anak. Angkala nak jani melih aja zaman pidan. Joh beda. Apa bedane? Ya nek-nek pidan jani bo tua, nek-nek jani nu cenik. Oh, jit zaman. Oh, yén jit sing yang ama. Semua sing ngerti yang ngomong maksudnya melinan. Yén pidan nini pidan jani nini jani melinan kan. Apa? Kenapa melinan? Apa? Karena nak pidan tu ya rungu kewala sing rungu. Yén jani liunan nak rungu kewala ya sing rungu. Ya pidan sing rungu. Iya pidan sing rungu kewala rungu. Jani ya rungu kewala sing rungu. Patuh tu sing. Melinan. Yén pidan. Yén pidan sing rungu kewala rungu takonnya mau panglingsir mau pidan ngelah panak paling bedik papat, papat, nenem, kutus. Ada sing wow kane. Cero bapan cang menyama jak 21. Beliau jadi. Iyo, 14 mati. 14 mati. Ben kuda dong. Ben enam. Hah? 14 mati ya, di ben enam, ben pitu bojok. Ben pitu kene pekideh. Liu daden kan? Adi liu daden ah. Kudu sebenarnya mati. Sini ngelah keluarga di cang aja cing. Sing, ane ngelah keluarga nak bapan cang sing cang. Mana apa mau kayak kurinya sing hidup? Makanya bidan ngelah panak udah paling bedik papat. Papat. Angkat ngelah panak papat, nenem, kutus, kena ada sereng wow. Angkala dijau yang kena yang ide nasi, dijau yang nginep. Sing ada rengkuah ke reramane, yang penting ya mulih tu basangnya betek. Ajan. Demen reramane, sing rungu reramane, tapi ada saatnya rungu. Ada misalnya jero mangku liwat weh. Eh, deh, jero mangku rauh je untul lu bener deh lambat deh. Ada anu, sulinge rauh, tekang boy. Ada tu sesuatu medal jadi tekang boy. Gitu naik. Do menek ke belinge sedali gitu. Kak cang nu gitu. Engken. Makanya pura pusat cang siapa peragat. Tadi gitu nih. Ada tukang masang meru menek. Weh, lu menek, tuan. Terus kayak jani sing pasang meru. Eh, uluk packing. Mengkengken bojog ireng. Maksud cang sing tukange nak cerik sing dadi ngawak-ngawak menek ke belinge. Belinge bebrakan yang tukang dadi nah iya patut menin. Ponakan cang dau umahnya biasa aja maru umur 6 bulan menek ke belinge. Tadi kena nih. Mati cenik. Belinge yang di kemulan sih menek di belinge itu. Masa badan kemulan celepang. Jelema sing ngerti apa aja yang ngomong. Makanya gitu ada bidan, iya sing rungu, kala rungu. Yen jani? Yen zaman jani mabadeng. Zaman jani liune rungu, kala sing rungu. Maksudnya? Takon ibu-ibu zaman jani mau tepo panak ngeling kengken no. Ye, dia kok nangis. Oh, ini sini sama ibu yo. Ini ada apa? Rengu apa anaknya? Baba apa? Yesut ba apa? Bogen nengil panaknya kali ini, Bo. Begitu? Nyak mau balik film kekerasan. Neka iya sih. Oyong, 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 oyong. Das kak degit. Oyong, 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 oyong. Nah, bencang di payangan nih, oyong, oyong. Cang setrum nya nih, oyong, oyong. Das degit. Wah, tukang ijuk liak di payangan. Oh, berarti di dompet itu liak sih yo. Sabuk gini sini. Oh gitu. Jero Mangku Gede Darma Yuda. Spesialis tukang juk liak. Liak kesasar dan tukang pasangan, tukang cabut pepasangan. Yang begigin ci usah. Ganggu, sanda liak janda sing ganggu. Oh, dua ada. Zaman jani liu nak sing rungu, akhirnya setelah bah apa sing ada ngrunguang, apa yang terjadi? Apa? Anak-anak tuh akhirnya membalih film kekerasan, membalih film jorok. Yang terjadi apa? Apa? Kasih sayang yang berlebih dan tidak ada perhatian dari orang tua, maka mental anak itu akan jatuh dan terbelakang. Ceruk kurenan cangé. Ingat. Kurenan cangé ke pura ngajak panaké magenep, pacak panaké cerewet, nagih HP sing banget, beliang pistol-pistolan. Oh? Ini, jangan nangis, ada beliin ini gitu, bah, pistol. Jangan ditembak temennya ya, ya gitu ya. Injak nas timpalné buat tembak. Pak, ketemu ngeling buat timpal. Wah, ada jimpit panak sot tampel panakné. Oké, kenapa nak itu? Ini nakal saja dong. Ngéngkén tuh, timpalné tembak. Apa mau nembak? Pistol. Nyén meliang, cang gitu. Nyai lengeh, pistol beliang sing nembak. Coba martabak beliang amah panaké. Ramane nih, nih, bo orang tua, orang tua sing kena menci. Oh, ci melih nak luh ke ci bisa. Iya. Tinggal ci nak luh tu, nak luh tu paling berat dari manusia tu, Haji. Iya mengandung, iya melahirkan, iya ngrunguang, iya manting, iya nyakat, iya ngepel, makejang, yo. Hargai seorang wanita, tinggal ci tu ibu tau. Ya, tinggal ci, monto bat okan nu nyang, oh. Bayangkan, kéngkén kau ambo nyén mata nyén tau gimana, eh? Cucuné tu, cucuné. Joh, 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 desiper ditu, joh, joh. Balik, joh. Balik. Angkal gitu, bayang cucun bu tu, Bu. Bu, cucu ni kau. Gitu sayang seorang nenek. Nenek, niang. Menyayangi cucunya, bayangkan, bedadong-dadong nu ngempu. Kita nak luh doang ci sing jereci, yo dadi nanang, gaé ci panak ci sing renguang ci. Nah, mémé bang cang ngempu. Ngudiang mémé ci bang ci ngempu. Nah, patutné ci yan ci pengantin, swadarmaning putra rena ring rama. Kewajiban anak kepada orang tuanya. Masang receiver. Masang receiver di balé banjar. Angkala kéto, kéto swadarmaning putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Angkala yan tepuk rerama, da bagaé bin. Tawang ci. Kéto nang ngajiang rerama, bojog. Encang nak bang, nanang ajak mémé encang, orang encang. Ngudiang nanang mémé bang ci ngempu. Nah, iya, ngorang cang nganten. Maksud ci nggih? Cang kan umur 30 orang nganten kéné. Hah? Oh, ci kanti wayah kéné, ci nganten, nah, ci gén. Nah, kayak gitu. Yén bu ci nganten mané génang nanang cucu. Begenang cucu kan iya ngubuh. Nah, iya nagih cang sing ada sih, nah. Eh, aluh ci bungut ci dadi panak, oh. Lajén mancing adén ci aluh dadi nak tua. Noro ta ana sing angluwihaken ikang arta nayu, sing ada luwih tresnan ira rama tekén panak. Benan ci suud ajak kurenan ci ada mantan kurenan, yén suud ci ajak tunangan ci ada mantan tunangan, yén suud ci ajak rama, sing ada mantan rama, wéh, bojog. Ada mantan nanang, sing ada unduk. Mun nanang cang di rong telung. Sing ada unduk. Dija ci kalian nu kéto. Eh, kucit. Ada ci pesu. Ci udiang miak njak tua. Né jelema né sing bisa ngaji anak tua. Udiang ngaji. Nak kelad tua ya. Ya, ya. Oke. Ya, ya, ada kan sound system tanggung jawab dia jadi. Oke deh. Hah? Oke. Bén masih mesuat nus. Wéh. Ini ngomong. Ini, ini. Apa, Dek? Ini. Ini. Ini berarti ini. Ini, ini. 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 Hei, hei, hei. Hei. Ini sinyal gedé, gardu gedé ini. Iya. Nah. Iya. Sapunapi kawéntenan mangkin? Bapak niki wénten muyutan méméné keladap sesengapé? Apa? Aduh, méméné keladap sesengapé. Iki maksud sing ngomong. Ngomong san. Iya. Nah, tua sing ada haji ini bojog. Ya, ya. Wéh, nak wani apa nak luh? Oh, nak tua. Yén wani, haji. Yén luh, ibu. Haji bu ngomong jak dua, cang sing ngerti deh. Eh, sing ada haji ini, sing ada harga diri ini ada nih. Harga dirinya nih. Nak tua. Eh, haji, ji kuda haji, ji. Harga diri nak tua, ji. Eh, anu haji nak yang orang beli. Nyén beli. Benci. Iya, harga diri sing lah nak tua, ya, nak tua, ya, sing lah harga diri, harga diri. Berarti murahan. Ini murahan. Jelas murahan, kan nak. Murahan. Adan mémén cang ni, Ni Ketut Murah. Jelas tuh mudah. Enggak lah, sing ci. Selesai, ci kéné berangkat. Mamiak kan kayak di. Oh, iya, saya ngerti. Ané ngelarang. Ngerti, ngerti, ngerti. Orin, ayo. Yo, Rin, yo, Rin. Apa lu? Ci sing ngerti? Ngerti. Oh iya, Bang ngerti. Ci sing ngerti. Ayo, ngoyong sama takon kén ci. Ané ngelarang rama nyén? Ci. Kemudian ci répot. Ci udah nomito aja mémén cai. Eh, sorry. Ci anak durhaka aja, ci. Apa? Durhaka. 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 Mémén ci tanyain ci. Men iya gitu, kemudian mémén cai sangat Eh, perlu raga perhatian ci nyaman, cai. Orin ci ngeruang reraman ci. Rerama apa kadén ci hidup ning makelo. Kadén ci ulian pes ci. Bisa ci perhatian. Hah? Apa karena makelo hidup? Kenapa? Karena ia tetap mangkian. Oh, ngono bener tuh. Au. Eh, jungjan takon ci harga diri mémén yo, emang ci. Mémén cai sing madep. Ah, di mas. Melengah, nenek. Anu, nakonang mémén cai, ah, harga diri tak. Nih, nih, anggo, nih, anggo. Nih, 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 nih. Iki ada apa, nah? Sakti-sakti aja lihat apa dah sambian kenyang mie sama aja. Iya, pengaruhan. Eh, bojog ci. Bojog, bojog. Ci, orang aja bojog. Ci ludong. Udah aja orang ci ludong. Orang aja bojog. Jenang ci bojog. Nang ci ludong. Maksud ci kan? Hanya sama bojog yang ngerti bahasa bojog. Berarti ci bojog ludong. Men ci apa? Sang Ramo. Mémé. Sang Ramo apa cara Sun Gokong gitu. Nah, Ramo ki ngelah murid bojog lho. Ci, ci masih ngerti. Eh, maksudnya ngerti ya, Bu. Ngajiang reramo. Maksudnya? Angkala reramo tuh penting, angkala cara munyin jam apa ngawé reramo tuh panjang umur. Kenapa? Kadén ci pes, ulian perhatian, tuh gareng ngene nah. Yé, mémé, mémé pengajeng, ajeng malu nah, jemangan nasi, kono mati bin 10 tiban, payu bin 50 tiban. Kan malu. Engkén. Mémé apa kono mati? Mémé kono, nggih maksud ci? Kono mati bin tiban, mémé ci bin mati. Mémé kono, kono. Kono mati apa mémé nih? Sing. Mau, mau, mau. Mémému mau, mau bangga. Pantas kita? Buang jadinya. Karena i kono ngantenan. Sing. Kono. Oh, okano. Oh, panakné berarti. Tadi yo. Okane dia, okane panakné berarti. Méméné buang. Bangsat ci. Ci masih bangsat. Ajan lu mau. Ci sing ngerti. Sing ngerti apa? Gue cang mémé cang. Si sayang ya mau apa sih? Sayang. Ini jalan ci ya. Kalau ci perhatian ci kita. Perhatian. Mémé cang kan lot. Terus perhatian cang toleh-toleh cang kene. Cang kabuang, bukan cang kabuang kene. Apa toleh-toleh ci kita bening? Nah. Yang malu. Yang malu. Siapa napi? Iya. Punapi, punapi nih kau. Yang. Nih. Nih. Punapi. Itu napi kau? Itu pacang dadinya lagi. Punapi. Udah lihat, lihat. Eh, mau udah lihat, yang mulai. Ay, sing. Bocah sing bani. Sing jalur sana gitu-gitu. Sing lihat apa kenapa? Ini maka ciri tawang kita lantas. Iya. Ajeng suba mengulian, Iratno Mengali. Jog nu gumine masih memurti, ya kan madan I Walu Dateng Dirah, bang tawang gitu. Jani kene, lah, lah, lah. Nak nujuh pejalane, bener. Pang sing anu igal mbok malu. Sambil ngantos apa-apa. Jangan gitu, nak, nak, bujang. Sing ada teko, Nen. Oh, gitu. Duh, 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 duh. Pernah mau penjelasan sing malu, duh. Ingin. Hah? Nggih, alon-alon. Hah? Apa bagian? Melinggih, melinggih. Melinggih, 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 melinggih. Melinggih. Melinggih, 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 jero. Eh, Bang, sopo? Duduk, duduk, Bang. No, kita apa nak sokir itu? Ah. Ah, ada apa ini? Barisan bersuara. Jero Mas Ayu, niki sekaa gong bleganjur masuara demen jebos kebiar. Cingak sareng penabuh dué niki. Cingak sareng penabuh dué niki. Balaganjur, arisan masuara dumun, Balaganjur saking kaler langsung.